Bet oc'h e iliz Sant-Houardon e Landerne? Ya. Ya, ar re n'int ket bet e rankoc'h Ar mont. Eno ez eus un daolenn vras, pevar metr hanter ledander. Hag ha kredabl-bras e ra un tri metr uhelder ivez. E tiskouez Sant-Houardon neuze war ul laouer vein. Emañ a vije penaos un eil skouerenn vihanoc'h da derc'hel soñj deus an daolenn vras bet graet kwa, setu. Papier. Ya, setu ur papier. Gantañ e-unan. Ha gantañ e-unan. Ya, war goad justamant, giz ma veze, pe d'ober ar skridadenn a-raok livañ, petamant ur replik da gaout soñj ha da brofañ unan bennak. Ha neuze e weler al Sant-Houarnon heñchet gant daou eal war ar mor ruz, ur korventenn a zo, met Sant-Houarnon n'eus ket tamm aon ebet hag emañ e vont da aviellañ neuze Breizh-Izel. Setu Sent Breizh, just e-kichen Salun ar Foll, Foll ar Folgoad. Amañ ez eus un engravadur deus Sant Kaourintin hag Sant Primel. N'eo ket an dra-se a zo e-barzh, n'eo ket justamant. Met dres ar pezh a zo e-barzh iliz-veur Kemper, Sant Kaourintin e Kemper, ez eo Sant Primel, penaos Sant Kaourintin a zeu da welet Sant Primel. Hag a wel anezhañ kozh ha n'en deus ket da penaos hag e rank mont pell da gerc'hat dour da evañ ha neuze e ro un taol bazh war ar roc'h hag e strink diouzhtu ar ventenn. Hag e weler bed Douarnenez brav-kenañ dre hag an tornaodoù Kraozon ivez met an dra-se zo da welet e iliz-veur Kemper. Setu e-touez An 19 livadur war voger bet graet gant an argant e iliz-veur Kemper. Amañ